kami pinganon pati kulon harajam mo dito mani hurilang gawa dito. Ibay maruhan namin marbite-bite sa din. Kasalamat at dahani bodang mengantar foto sendiri dan akhirnya oke lah. Borunami, lima Silitonga, Simanunlang, Nainggolan, Dohot Sinaga. Di rumah tempat kamu. Ini kami. Sudah baru petek kami. oh ini ada guys ini doang. Jadi dia kadaman dok denang suang ni dia kahula-hula nami. Doh dia kadongan tubuh nami. Doh kahangan nami dan doh badan nang boru nami be. Nung benak cerita doh hoti ulau kebaktian sebagai inti ni perjumat tahun. Asa tanang juto nak tamang ulau ta sonari pertikyan di pasata memang. Naro siang perserahan. Nahu pasangan dihami paham dinami siang tobesi hobi pinoparon ni raja na sangapi alay na mga iton marhita di paso na siyat di bata asa tatak kita di bagasan ni tikyon songon Masa dari roha jana marsi Paolo. matutu Sungoni mara raja nami alanibe dus marohatta asa kasobba huda-hudan tabudima. amang pardoal pargutsi Roma hamin waing lawan opa tulang nami hud pasahaton na hobartusi bay damang ba godang na.
kakaknya si Mindo. Kakaknya si Mindo yang di Bekasi. Tempat. Jadi pasangan tami matu damang parjolo hohok asa hohok maho di pangalak kayomu diho anak ni kuparan ni uputa na sangapi ima porsak mangatasi dinalaho manggohi marite panggonggomi ng tuwak katik si arena mang sampai anggian tung ditulope amat tadi bata marhite di hasadon ni tangyang ta ape tuak kapangkat na lubi tumipo ng tuak katik kari manangiru tudama hupasa tamima sampai las kiroha tudama.
kawan. No penonton. Lasihut maamang pasahaton nami totong budamang bulang-bulang harajau ni manabay songon nau pinasak ni debata tuho hupasahat tami may budamang. Last namanya ima tungkot nagawe tungkot harajaw asa persulmon dinahulog paporhot tidak kamon nang dia ka arina tiur hupa saat tame may tugama. Jadilah songoniro tuho inang saripada naburju asa gawe inata panggang gome nagawe boy uluan nang tuak katikiri na mangihut los mangihut do tuho inang pasahaton ni hita sa luhut na ima songon hohop
asa makohop horas maho lagabe inanta sorry pada persodok bolon nang ditong-tong ani panggunggomi nang tuak katikiri na mangyut tapasahan. Jadilah si hutma pasahaton namin tuhoy na ima sape asa tumanggiat panolopin ang tuhata marhita di dos nitahita dinalaw pa berhatod dayna nang dia kauluan tuak katingkiri na mangihot. Si hutma pasahaton namin tuhoy na ima sortali asa tunganggiat gabe pangarahut to di saluhut nakita saluhut na marhamaranggi sangat radiak kamuruta tuak katiki arena mangihot jalo day naman. Patipo. Las pasahaton namin do tuhotot tongin ang ima. So hade-hade manukus nauli manukus nadinga nang tuak katikiri na mangihut. Rumah saat tahu. Pandu.
Paulus na mangiring may tungtak kastoy siya pingapaso. Tuhan ta Jesus Kristus mangiring-iring lakamama ipagdalana. Jala tutumakas amat talibata. Nama masing-masing. Sahat maselo sahat matubotya. Nunga sahat Panginoon tagbagasan itikyaw. Di pa sahat tuhat tamaho dohotoy nang si Obi. Suasunguni ala amang dainang nang parsakapi. Jadi nu sabarata ka dainang. Kasata pasas pasat ko de. Are mo tu kurang tabor nong tabor ka para ko de. Morate mali nuhata, morate manang dia muna sa nuna pinok mo yang borunami. Are atora so pasatami. Biasa saat ni seperti tadi. Marpagino kami tu berenami wakil bupati. Tolong majo dapat tunduk atuhu masa pasatami si pasatonami. Nasoni madora so pasatami moro tinggal pe ami nakiso na surah pasang kamu na salum na orang ami. Lumori raja ni dapat tuhunami. Nay marata por persere moro tu mengatasi dulu manang dia ke pasamora. Amang baru marpanu ku kami do muna kang boronami. Yok na batua asa ni sa diusiga metakas na ni konsomo. Tak salah kami manise katulang mo basari mo rito na ko parang Kalau saya kuta mamu, mereka tulang dah. Thank you.